Всем привет! С вами снова Про книги. И сегодня мы расскажем и покажем книгу на тему Хэллоуин. Мистика, триллеры, а также детективы – это все книги, которые создадут мистическую атмосферу Хэллоуина. Маленка Рамос «Тайна дома Морелли». Пенни умерла в 3 часа ночи. В этот момент старые часы в гостиной дома сестер Морелли остановились. Миссис Оуэнс услышала, как кто-то постучал в ее дверь, а шериф, наблюдавший за старой лесопилкой, видел свет в одном из разбитых стекол. Что-то изменилось той ночью в городе Пойнт-Спирит, что-то, что может помешать спокойному течению их жизни, хотя они об этом еще не знают. Это пробирающий до мурашек мистический триллер от испанской писательницы, которую на родине сравнивают со Стивеном Кингом. Атмосферный хоррор с элементами детективного расследования, где мрачные вкрапления религии Вуду добавляют остроту повествованию. Хэллоуин кэмигэр киһи кутталлаах түбэлтэлэри, случайдары, киһи уйулҕатын хамсатар кэпсээннэри кэпсэтэллэрин сөбүлүүллэр. 2008 сыллаахха «Көстүбэт эйгэ кистэлэҥэ» диэн серия олохтоммута. Ол серияттан биир кинигэтинэн буолар «Иччитэх өтөххө кииримэ». Чөчүөккэ, үөр, иччи диэн кимнээхтэрий? Өлбүт дьону көрөр, сирэйинэн түһүүр, атын дьон саҥатын истэр туохханый? Төбөлөрүн устан уурар, оҕус буолан харсыһар, иккистээн тиллэр дьон кимнээхтэрий, тоҕо итинник буоларый? Айылҕа таайыллыбатах таабырынын, дьикти ураты көстүүтүн, атын эйгэ кистэлэҥин бу кинигэттэн билиэххит. Начало 90-х годов. Молодая учительница начальных классов по имени Кейт принимает заманчивое предложение и устраивается гувернанткой к восьмилетней сиротке, предыдущая наставница которой, как ей сообщили, просто сбежала. На месте Кейт поражает шикарный особняк, где живет маленькая Флора, а также ее брат-подросток Майлз. Юная гувернантка против своей воли оказывается затянута в водоворот таинственных и мистических событий, но она готова на все, лишь бы защитить доверенных ей детей-сирот от инфернального ужаса. В книгу также вошли готические повести и рассказы великого англо-американского писателя Генри Джеймса, отмеченные присущим ему сочетанием глубокого психологизма, отточенного стиля и саркастического юмора. Саха сирин араас муннугар кутталлаах түбэлтэлэр олус элбэхтэр. Көстүбэт эйгэ кистэлэҥэ серия биир кинигэтинэн буолар Саха сирин дьулаан түбэлтэлэрэ. Кинигэ икки түһүмэхтэн турар. Маҥнайгы түһүмэх түгэх түөлбэ түбэлтэлэрэ. Бу түһүмэххэ айылҕаҕа биллибэт эйгэ баарын, кэпсээттэн кэпсээн буолан киирбит холобур, кутталлаах умуһах, көстүбэт күүстэр уйалара, эккирэтии уонна да атын киһи куйахата күүрэр айымньылар киирбиттэр. Иккис түһүмэх куорат кистэлэҥ кэпсээннэриттэн. Биллэрин курдук, бу түһүмэххэ куорат олохтоохторугар киэҥник тарҕаммыт араас кэпсээннэргэ олоҕурбут, холобура, 202 оройуон кэпсээннэриттэн, уопсай дьиэ иччилэрэ, хатас төбөтө суох сибиэнэ айымньылары ааҕыаххытын сөп. Йоаким Палмквист «Темное сердце». Юг Швеции – край, богатый лесами. В этом лесу пропадает миллионер. Его младшая дочь обращается в полицию с тем, что его отца убили, и она даже знает, кто убийца. Это ее старшая сестра и ее любовник. Никаких улик, никаких видеосвязей. Тело не найдено. Книга «Темное сердце» написана по реальному преступлению, которое совершилось в 2012 году. Автор книги – известный журналист-криминалист. А также в основу книги легли материалы расследования, записи судебных процессов и интервью участников. Илиибэр тутан турар кинигэм Валерий Никифоров-Суор Уола Түүҥҥү куо кинигэтэ буолар. Кини суруйбут кэпсээннэрин ааҕааччы олус сөбүлээн интэриэһиргээн ааҕар. Ааптар олоххо буолбут дьиҥ түбэлтэлэри олус итэҕэтиилээхтик суруйан ааҕааччыны кытта биир тылы булар, элбэҕи киэҥи толкуйдатар. Биир оннук айымньытынан буолар Түүҥҥү куо кэпсээнэ. Түүнүн сүрдээх хойуу туман түһэн, киһи ууммут илиитэ да көстүбэт буолла. Эмискэ кэннигэр бэрт чэпчэкитик үктэнэр атах тыаһа иһилиннэ. Дурдатыттан быган көрбүтэ, туох да көстүбэт, хойуу туман сабардаан турар. Ол эрээри ким эрэ баарын этинэн-хаанынан сэрэйэр курдук. Болдьумаар үүт туран ортотунан атах тыаһа кэлэн тохтообут сирин диэки хаамта. Арай туман быыһынан кыыс омооно көһүннэ. Аа-дьуо киниэхэ чугаһаары гыммытыгар биирдэрэ төттөрү чугуруйда. Найдите тыкву Джека, сделайте ему глаза и зловещий рот и зажгите внутри свечу. Заварите какао и выберите одну хэллоуиновскую книгу для создания мистической атмосферы Хэллоуина. С вами были Про книги. До новых встреч!